Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih longx oc. Ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv Zaangc Koiv Cing Gouv Zingh nyei dorngx daaih mangc oc. Naaiv ninh mbuo cangx haic nyei, kuh mangc nyei oc, nzueic haic nyei. Aav dangh yie dorh jienv mbuo daaih mangc oc, mbuo daaih mangc gaax. Aav dangh bieqc mingh oc. Yie mbuo oix zuqc gan naaiv ndau bieqc oc. Gan naaiv bieqc nor, gan naaiv bieqc gaengh biux nyouz mingh mangc ninh mbuo cangx haic oc. Gan naaiv bieqc. 各位亲爱的游客朋友们，欢迎大家来到上海青年节地区。接下来，请各家庭派一位代表接受我们。